Kalan sılayan John Sergei ayılığa taksarı yükseti oların bu kemine kileş jonu tüytel. Bir aspı tılı ılan ködök kağımayın atırcak iddirgar. Respublikör dünen 360 tüvelte taksıvıd. Orduk sakasinin soğuru ettiver kileş elbağa biletiner. Üyenten kayda karıstını katua kanlık terehenler ıdı kasöbün tuğunan Nürgüyanay Gurova kapsin. Kendi tüyatsılga kliyeş encefalitin viruhunan tutulubut kihi Aksana Respublika Ürdünen Uon Nusa rayonu biledinir. Samay Elbaq tübelte aldanga 102, Nirungriga 614, Ölükmağı 4'ün 5 Jukuskayga 33 kihi ıstapıd. Kihi jiksinere diyen kördörü sıllata uladır. Xolubur 2-tinca 15'ke 235 tübelte taqsıbı tabit bollağına bılırın 306 uon. Sırtın 34 cm ürdükke, samir devete baltıra metrağa ürdükke hedder. Он кёхокко, он кустарниктарга. Уйхет иттен он тамантан таммалават. Прививка тахуақ кеге, келеш ылларан баран, үсук кегер булгучу иммуноглобулин ылықтақ. Ытыттар бұт кемер холовары тұттарынсеп, ытыттар бұт басты күнлеріге, он икіне келі болан баран еме тұттарынсеп холовары. Үйрі қағланыр ту, суық туын деден он холовары білеф динамики көрір күрдік. Төхеді бігегер геомыт эндемичіне ол әбетер бұйыры үгістік тұрбатарда ытыттардаққа келеш энцефалитін қабыққа сөп. Профилактика бұхытнан ачабыда бір иниттен прививка турортарар тоғостоқ. Быйылғы жылға дұрови қарыстабылын министерстібеті ики түгіл әлбәқ вакцина ылла. Қарыстанарға вакцина бар. Бұл вакцинаны уже мұсыстар иттен бейі прививкалан барабыд. Бейінгі кемге уже хеттевшіге кейі прививка ылла. Онына қостан прививканы олата бұлырын прививкаламы жаннар төсістен тақсы кейі прививка ылла. Келеш кумарыстанынықтан тоқта уратыта соқ болан үгіс жон билбекке халар. Балтара часыгер кихи этигер батыры кирин сөп. Онын ыстапы түген этигер оғылор национальный медицина кинигер улахан жон Жукускайга трафпунга, онтон районга бар жон улустағы сухал коместанция тигер тиергет булгучулах. Келеш инфекцията нерба системе тегер оқсуғылақ, кейі бәйті үйіні тахарын сөп, масарытын кутан төттірі тары қачайдан ылын сөп, ыстамыт сірі йодунан зелонкынан растан баран қарамайы өлір бөккі инфекция барын соғын чинчі еге берілдір. Өскөтін келеш дірінгі кербіт боллағына сухал медицинскай көмі оңғылар. Нүргені Егорова, Александр Слепсов, Евгений Лугинов, Саха телевидениеті, Жукускай.